Dwi'n credu bod difaterwch gwleidyddol wedi cynyddu oherwydd mae pobl yn teimlo, a mae rhai pobl yn teimlo, fod gwleidyddiaeth yn amherthnasol iddyn nhw, a dwi'n credu fod na deimlad fod gwleidyddion ddim yn gwrando a ddim yn poeni hefyd, a wrth gwrs mae'r busnes sgandal treuliau ddim wedi helpu'r sefyllfa. Dwi'n credu bod hynna wedi wneud niwed i gwleidyddiaeth yn gyffredinol. Mae yna deimlad hefyd ymysg rhai pobl fod gwleidyddiaeth ddim yn berthnasol iddyn nhw, ond wrth gwrs mae fe yn berthnasol pan ni'n gadael yn tŷ ni yn y bore, ni eisiau gwybod a oeddi'n sbwriel ni wedi cael ei gasglu pan ni'n trefeili ar y ffordd, ni eisiau gwybod a oeddi'r ffyrdd yn cael ei gwella. Felly mae gwleidyddiaeth o'n amgylch ni trwy'r amser, a dwi'n credu bod hi'n bwysig i ni fel gwleidyddion i gael y neges na drosodd i bobl ifanc ac i bobl yn gyffredinol.